Kula-kula sabarataan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Han, Ahad ngini kita tatamu pulang. Bujur banar, Nita lah. Inggih, wan kami badua, dua galuh jua kaya itu lah. Wan jua ulun Azizah. Dan ulun Nita yang hari ini akan menemani, mengawani bubuhan pian sabarataan. Nang mana hari ini nih, apa gerang kita pina membiru nih, Nita? Iya, bujur lah, hanyar sadar jua nah. Hari ini tuh temanya jajahai karena kita akan merayakan, bukan akan, bertepatan. Bujur. Nah, hari ini tuh bertepatan dengan ulang tahun dari HUT TVRI nang ke-63. Nah, pas banar kita sudah menyatu ulun TVRI lah, kula-kula. Makasih banar jua bubuhan pian nang salalu mengawani TVRI khususnya Kalimantan Selatan sampai wayah ini. Mudahan kada tulai lah, mudahan kita jua tarus kawa mambariakan nang terbaik gasan bubuhan pian sabarataan. Bujur banar. Karena kita jua hari ini selain merayakan HUT TVRI, ya lo, Kenapa kita nih, jua kayak biasa jijah, kena handak bapandiran jua lawan narasumber yang keren banar. Nah, di segmen akhir kaina pas banar kita kehadiran sesosok urang lah, kula lah. Sidin ini budayawan, mbah itu pelaku jua, mbah itu pemerhati jua dari TVRI Kalimantan Selatan ini, Nita ai. Ini sudah ibaratkan tuh kada asing dah bubuhan pian melihat sidin lah. Bujur banar. Cluenya tuh sidin ada di Warung Bubuhan. Nah, nang rancak menonton Warung Bubuhan pasti tahu lah. Iya, gila nah. Lawan kaina sidin di akhir Habar Banua mengawani kita sabarataan. Nah, gasan kula-kula nang panasaran wan handak tahu kaya apa gerang kisahnya wan habar-habar yang terjadi semingguan ini di banua kita Kalimantan Selatan, tetap kawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula sabarataan, nah habis ini kita akan menghadirakan ya kalau jijah informasi terkini ujar urang ya kalau nang sudah terjadi lawan semingguan terakhir jijah ai. Di banua kita Kalimantan Selatan lah, Nita, lawan kula-kula Habar Banua, ulun handak langsung lah ke habar nang panambayan gasan bubuhan pian di Ahad kamarian ngini, nang mana ujarnya operasi modifikasi cuaca Kalsel dimulai. Nah, beberapa hari ini Kalsel hujan tarus loh, Nita, lo. Sekalinya ngini dasar bujur dimodifikasi, Nita ai. Supaya apa? Nang kaya habar nang sauting ngini, operasi parubahan cuaca di daerah Kalimantan Selatan rasmi kula lah diadakan mulai tanggal 13 sampai 22 Agustus 2025. Nah, usaha ngini diadaakan gasan mangurangi bencana kaapian hutan wan dairah di Kalimantan Selatan. Cocok ai hujan tarus. Bujur banar. Beberapa hari ini dan itu sampai tanggal 22. 22. Sudah semalam jua, semalam, Nita lah. Nah, kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Palaksanaan kagiatan wan pangurangan bencana kaapian hutan wan dairah di Propinsi Kalimantan Salatan resmi diadaakan. Imbah ada panatapan status siaga darurat kaapian hutan wan dairah di Kalimantan Salatan ulih Gubarnur Kalsel, Bapa Muhidin, samalam. Kaadaan ngini lalu ditarusakan lawan bantuan pangurangan bencana kaapian hutan wan dairah matan Kamantrian Lingkungan Hidup wan Badan Nasional Penanganan Bencana serta Badan Cuaca Pusat lawan dukungan TNI Angkatan Udara Lapangan Tarbang Abdurrahman Saleh Malang wan TNI Angkatan Udara Lapangan Tarbang Syamsudin Noor. Direktur Tata Kalula Operasi Parubahan Cuaca Pusat, Bapak Edison Kurniawan, mamadahkan usaha ngini penting diadaakan gasan pangurangan bencana kaapian hutan wan dairah, tautama di Kalimantan Salatan. Palaksanaan pangurangan bencana di Kalimantan Salatan dimulai tanggal 13 sampai 22 Agustus 2025 atawa salawas 10 hari. Kagiatan ngini diadaakan sabagai usaha pamarintah pusat nang diwakili Kamantrian Lingkungan Hidup, Badan Cuaca, TNI Angkatan Udara, wan pamarintah Parupinsi Kalimantan Salatan. Palaksanaan operasi parubahan cuaca ngini manggunaakan awan nang masih ada di dairah Kalimantan Selatan, matan hasil parkiraan cuaca 10 hari ka muka, masih ada cungul awan gasan dipakai mahambur uyah, jadinya masih kawa maulah hujan di dairah Kalimantan Selatan. Kita berlanjut pulang ke habar nang selanjutnya, kula lah. Ini mengenai musik bebas royalti ujarnya. Parmasalahan hak cipta karya musik kada jadi panghalang gasan Persatuan Artis Panyanyi Pancipta Lagu wan Pamusik Republik Indonesia atawa PAPRI. Nah, dalam mengembangakan industri musik nginilah PAPRI Kalimantan Selatan bersama TVRI Kalimantan Selatan itu bakomitmen mendorong kemajuan industri musik lokal nang diawali kerjasama penyiaran bebas royalti. Jadi kada papa kita memutar lagu di sini nih, Nita lah. Iya, bujur. Ini jua nang rami banar ya kalo, yang belakangan ngini lo dibahas jua. Bujur banar, mengenai royalti ini di Kalimantan Selatan kayapa garang, kita itihi habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Penyiaran musik lokal bebas royalti dapat menjadi awal dalam mendorong perkembangan industri musik lokal di Kalimantan Selatan. Hal ini disampaikan Ketua Persatuan Artis Penyanyi, Pencipta Lagu dan Pemusik, PAPRI Kalsel, Dino Sirajudin saat berkunjung ke stasiun TVRI Kalsel. Kunjungan Dino memaparkan rencana kerjasama PAPRI Kalsel dan TVRI Kalsel dalam bentuk pemutaran video klip lagu-lagu karya musisi lokal yang bebas royalti. Dino menegaskan, hal ini merupakan bentuk persepsi penggiat industri musik lokal yang lebih mengutamakan pengenalan eksistensi lagu-lagu mereka, sehingga lebih fleksibel dalam pengajuan royalti. Kepala TVRI Stasiun Kalsel, I Ketut Sutakariana mengatakan, TVRI Kalsel merupakan media dalam mendukung usaha PAPRI Kalsel mengembangkan industri musik lokal sebagai media yang dapat menghubungkan masyarakat dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan. Bersama PAPRI Kalsel dan TVRI Kalsel, industri musik lokal akan mendapatkan dukungan untuk terus berkembang. Kula-kula sabarataan, hanyar tiga informasi nang kita hadirakan. Bujur banar. Bubuhan pian sambil manyeruput kopi kah, teh kah, sambil wadai, mawarung kah? Mawarung ya lo. Hadangi dulu lah, kami habis ini handak baalih setumat. Jadi buhan pian jangan baalih, kita setumat aja. Mbah ini kami bubulik pulang. Tatap di Habar Banua, jangan supan Bebahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua sabarataan masih mengawani kami lah di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula masih banyak lagi habarnya nang kami sampaiakan. Jadi buhan pian jangan kemana-mana, tetap standby di muka TV bubuhan pian sabarataan lah. Karena ada habar apa lagi nih, Nita, ujarnya? Habar nang sebuting ini beda dari yang lain. Nah, kenapa tuh, Nita? Jijah biasanya mun di rumah memelihara apa? Kucing. Ah, kucing. Kelinci. Nah, biasanya orang banyak lo memelihara kucing kah, kelinci kah, burung kah. Nah, tapi bila burung, ini burungnya lain, Jijah. Burung nang apa Burung hantu nang Burung hantu lah, Nita lah. Kada tebayang kaytu nah memelihara burung hantu ya lo. Jadi pemirsa ai, ini lo burung hantu pamangsa alami hama di pahumaan. Nang kehadirannya nih di Expo Kalimantan Selatan ternyata membawa pasan panting gasan masyarakat wan petani di Kalimantan Selatan. Nah, kaya apa informasinya, langsung aja kita itihi. Kalsel Expo 2025 nang dilaksanakan di Komplek Perkantoran Setda Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru manyajiakan bamacam inovasi wan produk unggulan dairah. Ada sabuah stand nang paling manarik parhatian pangunjung adalah ampun Dinas Partanian wan Katahanan Pangan Provinsi Kalimantan Selatan. Stand ngini kada hanya mamamerakan produk-produk partanian, tatapi jua mahadirakan edukasi interaktif wan rami. Di tangah banyaknya pangunjung, talu ikung burung hantu manarik parhatian. Kahadirannya kada sakadar hiasan, malainakan gasan simbul parlawanan petani gasan mangurangi hama tikus di pahumaan. Banyak pangunjung nang bajinguk, tarmasuk kakanakan nang antusias baintaraksi wan burung hantu ngini. Salah saikung pangunjung, Muhammad Sugianor mangatakan, wayah mangunjungi stand expo kalawan anak wan bininya, dikanalakan dangan burung hantu nang dinilai sangat efektif gasan hama tarutama tikus. Selain burung hantu jua ditampaiakan sajumlah produk hasil partanian sampai teknologi partanian nang canggih gasan manunjang partanian di Kalimantan Selatan. Kahadiran burung hantu sabagai sahabat patani wan baragam produk unggulan Kalsel di Kalsel Expo 2025 ngini barhasil maidukasi masyarakat, sakaligus mampromosiakan putinsi nang ganal di bidang partanian Kalimantan Selatan. Oh, kaitu sakalinya kula-kula ai pasan pentingnya dari adanya burung hantu. Ulun semalam melihat jua, ulun bafoto lah burung hantu di Kalsel Expo. Kan? Dasar bujur ada dua ikung tahu lah, Nita ai. Orang memelihara kucing, ini memelihara. Tapi dasar bujur jadi pusat perhatian pang burung hantunya di situ. Soalnya jarang orang memelihara, ya. Bujur banar. Ini ke informasi selanjutnya pemirsa yang harus diwaspadai karena sekarang ini sakalinya Jijah ai demam berdarah marak banar. Oh, lagi meningkat lah, Nita lah. Karena penyakit ini penyakit mematikan jua, jadi harus diwaspadai. Nah, ternyata pemirsa, ya lo, demam berdarah atau disingkat DBD di Kalimantan Selatan ini ujarnya bertambah. Ya lo, masyarakat ini diminta berhati-hati lawan nyamuk nang mematii ngini. Nah, seperti apa informasinya ini untuk Anda. Pagantian cuaca wahini bisa hancap banar panularan bamamacam panyakit, nang kaya demam berdarah, nang wahini mulai batambah, ujar Kapala Dinas Kasihatan Parupinsi Kalimantan Selatan, Dokter Diauddin, maskipun baluman kulihi sabarataan laporan parihal jumlah pastinya, wahini di puskesmas wan rumah sakit sudah mulai ada panambahan pasien panyakit nang diakibatakan ulih nyamuk Aedes aegypti nitu. Jadinya buhannya mamadahi masyarakat supaya bahati-hati lawan bahaya nyamuk nang bisa mamatii ngitu. Kapala Dinas Kasihatan Parupinsi Kalimantan Selatan, Dokter Diauddin jua maminta lawan masyarakat supaya babarasih bujur-bujur di dairahnya masing-masing. Nang kaya bagotong royong mambarasihi rumah, pakarangan, got, bakas wadah makanan minuman, wan jalanan jua. Diharapakan jangan sampai babanyak pasien DBD nang dirawat di rumah sakit nang kaya kajadian tahun sumalam. Amun ada gejala demam berdarah, nang kaya awak panas, mariap dingin, singkal-singkal, lakasi bapariksa ka puskesmas atawa rumah sakit nang taparak. Kayapa kula-kula seberataan mendangar informasi nang sudah kita sajiakan tadi? Bujur. Nah, itu masih separo kula-kula ai, masih ada lagi berita-berita nang lainnya yang handak disampaiakan. Yang selanjutnya nih apa, Jijah? Inggih, jadi imbah ini masih ada lagi habarnya mengenai HUT kemerdekaan Semarak semalam banar, Nita ai. Tapi buhan pian jangan kemana-mana dulu, ini ada nang kelewat dulu satumat lah, tetap mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan Babahasa Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, salam presisi. Saya, Inspektur Jenderal Polisi Rosianto Yudha Hermawan, S.I.K., S.H., M.H., Kepala Kepolisian Daerah Kalimantan Selatan, beserta staf dan jajaran mengucapkan selamat ulang tahun ke-63 Lembaga Penyiaran Publik Televisi Republik Indonesia. Semoga TVRI semakin maju, profesional, dan modern, serta menjadi media yang independen, terpercaya, dan menyatukan bangsa melalui tayangan-tayangan yang informatif, inspiratif, dan edukatif. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula sabarataan babulik pulang lawan bubuhan kami. Bujur. Jijah lawan Nita mengawani bubuhan pian di Habar Banua. Tadi ada beberapa informasi sudah nang kami sajiakan ya lo, Bujur banar. Bubuhan pian. Nah, ini jua masih ada informasi ujar kaya Jijah tadi terkait lawan semaraknya HUT kemerdekaan semalam. Nah, Nita, bujur banar nang kaya ulun padahi di awal lah kula lah. Jadi habarnya guru wan wali murid TK Negeri Pambina Batulicin Kabupaten Tanah Bumbu itu bagotong royong gasan mamariahakan Hari Kamardekaan Republik Indonesia kula ai. Nah, bubuhannya ini baimbaian mempersiapakan menyambut hari ulang tahun atawa HUT RI ke-80 tahun pada tanggal 17 Agustus tadi. Sudah lewat jua sabujurannya minggu sumalam, Nita lah. Selain itu, bamacam parlumbaan gasan siswa wan wali murid jua disiapakan. Nah, rami banar ini pinanya. Bubuhan kakanakan TK bamainan 17-an jua. Nah, kaya apa mariahnya kula-kula lah, kita itihi habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Parsiapan guru wan wali murid yaitu bagutung royong mahias sakulah wan bandira habang putih. Salain ngitu, wali murid jua maulah kostum babahan barang bakas atawa daur ulang gasan maumpati karnaval Sabtu baisukan sumalam. TK Nagri Pambina Batulicin jua maulah miniatur kapal parang matan sapida mutur nang dihias manggunaakan barang-barang bakas nang kaya kayu gasan rangkanya wan sapanduk bakas sabagai dinding. Salain maumpati Karnaval Habang Putih tingkat Kacamatan Batulicin, TK Nagri Pambina jua cagar malaksanaakan barbagai parlumbaan gasan mamariahakan paringatan HUT RI ka-80 tahun. Salain maumpati Karnaval Habang Putih tingkat Kacamatan Batulicin, TK Nagri Pambina jua malaksanaakan barbagai parlumbaan gasan mamariahakan paringatan HUT ka-80 Republik Indonesia. Lumba kada hanya malibatakan sabarataan murid TK Nagri Pambina Batulicin, malainakan jua wali murid di bamacam parlumbaan. Hakim, TVRI Kalimantan Selatan. Nah, ini masih jua berkaitan lawan kemeriahan HUT ke-80 Republik Indonesia. Ada apa lagi habarnya, Nah, ini ada jua lomba nang rami banar, Jijah ai. Jadi ini lomba kayu tangi pawai budaya Karasmin Banua Saribu Sungai. Nah, sing ramian ini bamacam-macam pakaian adat wan pertunjukan budaya ditampilakan dalam lomba ngini, pemirsa ai. Nah, mambari kepingin ribuan warga nang menyaksiakan. Bujur. Jadi pawai budaya semalam ulun ke situ, Mas ai, Nita ai. Ada tarus, Jijah lah di mana-mana. Ulun katuju banar merasakan pawai budayanya, kayak bejalanan, sarombongan-sarombongan kayak itu. Ini rami banar, langsung aja nah kita itihi beritanya. Jajaran pasarta pawai budaya Karasmin Banua Saribu Sungai bapakaian adat dairah, tarian nang lamah lambut wan musik dairah. Jadi tontonan nang manghibur wan maulah masyarakat jadi kagum. Bamamacam partunjukan seni wan budaya ditampilakan, mulai tarian daerah, musik dairah, sampai bamamacam adat budaya Kalimantan. Jadi bagian parayaan ulang tahun ke-80 Republik Indonesia wan hari jadi Parupinsi Kalimantan Selatan ka-75, acara ngini diadakan salawas 4 hari nang judulnya Ragam Pasona Budaya Kalimantan Selatan. Pamarintah Parupinsi Kalimantan Selatan bajanji tarus mamajuakan seni wan budaya lawan jadi manambah panghasilan masyarakat agar kawa tarus maju wan baakibat nang baik gasan masyarakat Kalimantan Selatan. Oh, rami banar kalau Dasar bujur rami banar pawainya, Nita lah. Kaina gin kita umpat bapawaian jua TVRI Kalimantan Selatan lah ini lah. Kula-kula kita balik pulang ke habar nang sauting ini, ujarnya ini ada lomba kapal ces. Nah, napang kapal ces ngitu, Nita? Pian tahu lah? Mences kah maksudnya? Tahu. Jadi kita itihi habar nang sauting ini, kula lah. Amun di Parupinsi Riau ngitu ada lomba pacu jalur. Nah, di Kalimantan Selatan gin ada jua nang mirip lawan nang itu, ngarannya lomba kapal ces. Sabanyak 35 urang pasarta umpat lomba kapal ces di Sungai Margasari, Tapin, gasan maramiakan hari ulang tahun ke-80 Republik Indonesia. Masih lawan mariahnya HUT kemerdekaan kita, Nita lah. Kita itihi kayapa gerang kapal ces lawan bubuhan Tapin ini. Kita itihi habar nang sauting ini. Bunyi mesin kapal sahut-sahutan wayah buhan pasarta mamanasi mesin masing-masing gasan parsiapan lumba kapal ces. Wayah lumba kapal ces tahun ngini diumpati 35 pasarta matan ampat kabupatin nang ada di Kalimantan Selatan, yaitu Tapin, Barito Kuala, Hulu Sungai Selatan, wan Hulu Sungai Tengah. Buhan pasarta baadu hancap nang bajarak babarapa pal di Sungai Margasari. Lomba kapal ces ngini saban tahun diadaakan di Kacamatan Candi Laras Selatan, Kabupaten Tapin, gasan maramiakan hari ulang tahun ke-80 Republik Indonesia. Camat Candi Laras Selatan, Bapak Zaul Rahmat mamadahakan, lomba kapal ces ngini tatarusan diadaakan saban tahun, salain gasan mamariahakan hari ulang tahun ka-80 Republik Indonesia, jua manganalakan wisata susur sungai lawan masyarakat. Sidin baharap kaina tahun di hadap, pasarta nang umpat lomba kapal ces ngini pacangan tarus batambah, malahan diumpati pasarta matan luar Prupinsi Kalimantan Selatan. Kula-kula sabarataan, imbah ini jangan baalih bubuhan pian lah. Kami masih handak mangawani bubuhan pian sambil Sadikit lagi habarnya, Nita lah. Sambil mangupi, sambil makan nasi kuning boleh jua bubuhan pian, ya kalo. Bujur banar, rasa paling nyaman lah saat-saat kamarian nang kaya ini bubuhan pian. Nah, jadi pemirsa jangan ke mana-mana, tetap di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Pemirsa sabarataan, babulik pulang lawan Jijah lawan Nita di Habar Banua. Bujur banar, masih mengawani bubuhan pian, jangan supan babahasa Banjar. Sadikit lagi habarnya, nah, handak kami sampaiakan, Nita lah, sebelum bubuhan pian kaina maumpati dialog kita wan narasumber. Inggih. Sabar dulu lah, kita imbah ini hanyar bapandiran lawan narasumber kita. Bujur. Nah, ada ini apa lagi habarnya, Nita? Nah, habar nang ini lo, ini biasanya diumpati lawan bubuhan lakian, Jijah ai. Oh, kenapa tuh? Rami banar bacaturan. Oh, bacaturan. Nah, ini jua memeriahakan dalam rangka HUT ke-80 RI pastinya. Nah, ujarnya ini sebanyak 120 pacatur matan lima kabupaten kota, Jijah ai. Ini maumpati kemeriahan lumba catur di Kecamatan Cempaka di Kota Banjarbaru dalam rangka HUT ke-80 Republik Indonesia. Nah, ujarnya selain gasan balumba, turnamen ini memang diadaakan sebagai ajang silaturahmi wan jua mancari bibit pacatur di Banjarbaru. Nah, rami banar, Nita lah, tapi ulun kada tapi mangarti pang bamainan catur. Kada katuju lah. Ini gasan lalakian aja pinanya lah, kita itihi gin. Mudahan pian lah, siapa tahu handak umpat jua bacaturan, kawa nih menonton ngini dulu. Suasana Pasar Ulin di Kecamatan Cempaka, Kota Banjarbaru tarasa balain. Lokasi nang biasa jadi wadah bajualan dalam rangka mamparingati HUT ke-80 Republik Indonesia diubah warga manjadi lokasi turnamen catur. Parlumbaan ngini barhasil manarik minat 120 ikung pacatur matan barbagai kalangan, mulai kakanakan aanuman sampai ka urang tuha. Turnamen nang diadaakan dalam rangka HUT ke-80 Republik Indonesia ngini disambut antusias ulih para pasarta wan panuntun. Bubuhan pacatur sarius mahadapi lawan masing-masing, samantara bubuhan panuntun satia manyaksiakan satiap langkah wan taktik nang dijalanakan di atas papan catur. Salah saikung pacatur, Adam Salman Alfarizi, nang hanyar duduk di bangku kalas talu sakulah dasar ngini mangaku himung kawa umpat bapartisipasi tarutama wayah mandapatakan lawan nang umurnya tatuha matan inya. Samantara Katua Palaksana, Muhafiz Muslim manyampaiakan, masyarakat sangat antusias maumpati turnamen ngini. Sabalumnya manargetakan 80 ikung pacatur, tagal marga banyaknya parmintaan jadi tatambah 120 ikung pacatur. Selain balumba, turnamen ngini jua sabagai wadah basilaturahmi gasan bubuhan pacatur. Kagiatan ngini diharapakan kawa manjaring labih banyak lagi pacatur nang babakat di Banjarbaru, sakaligus sabagai hiburan edukatif gasan warga sakitar nang umpat bajanguk. Kaya apa pemirsa? Nah, bubuhan pian pasti handak umpat jua bacatur lo melihat. Inggih, dasar rami banar sekalinya mah bubuhan lalakian ni bamainan lah, Nita lah. Inggih, kula-kula ni masih melanjutakan habarnya mengenai raminya kaya itulah HUT kita ke-80. Nah, banyak banar pina satangah habar kita lah, Nita lah, mengenai HUT semaraknya kemerdekaan Republik Indonesia. Gasan meramiakan nilai hari ulang tahun ke-80, puluhan peserta umpat lomba menangkap iwak lawan tangan di kolam. Nah, jadi lomba mengacau iwak, Nita ai, langsung maambil nang kaya itu nah. Ngalih banar itu lah, Jijah. Inggih, siapa nang dapat, itu nang menang pinanya lah. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Bamacam-macam cara wan gaya, nampak bubuhan pasarta bausaha manangkap iwak lawan tangan. Iwak nang ditangkap nang kaya patin, nila, lele, wan ikan mas nang ada di kolam baratnya balainan, antara saparapat sampai 3 kilu. Lumba manangkap iwak pakai tangan atawa dingarani warga Banjar mangacal iwak ngini diadaakan ulih bubuhan pulisi Tapin gasan maramiakan hari ulang tahun ke-80 Republik Indonesia. Marga salawas ngini lumba hanya diisi lawan lumba nang sudah biasa, jadinya lumba manangkap iwak ngini jadi unik. Pasartanya mulai tantara, pulisi, sampai masyarakat di lingkungan Tapin. Kepala Pulisi Tapin, Bapak AKBP Weldy Rozika mamadahakan, di Tapin balum suah diadaakan lomba mangacal iwak ngini. Makanya bubuhan sidin maadaakan lawan mambari bamacam-macam hadiah nang bagus. Sidin baharap kainanya lomba tradisional ngini kawa tarus diadaakan di dairah agar kawa malastariakan kabiasaan nang baik ngini. Dasar rami banar, Jijah lah, dalam kemeriahan HUT ke-80 nih, mangacal iwak lah. Mangacal iwak lah, sabarataan lomba ada nih, Ta ai. Nang unik-unik ya. Nang unik-unik gini, tapi umpati urang. Nah, ya, nang sebuting ini jua kada kalah unik, Jijah ai. Napang tuh? Mun tadi mangacal iwak ya. Mangacal iwak, ini mangacal-ngacal jua. Tapi lain iwak. Tapi lain iwak, tapi lain iwak, ini menangkap itik ujarnya. Menangkap itik. Nah, jadi pemirsa, ini berbagai macam cara unik memang digawi gasan memeriahkan hari kemerdekaan nang ke-80 Republik Republik Indonesia. Nah, kaya warga di Sukamara nih, Jijah ai, di Landasan Ulin Banjarbaru, bubuhannya nih melaksanakan lomba batangkap itik nang matanya tuh ditutup. Nah, batangkap itik mata ditutup, maka itiknya buka, mata kita ditutup, kaya itu lah. Kaya apa caranya, Nita? Langsung aja kita itihi nah kemeriahannya. Dengan manutup mata wan kakainan, jua mangandalakan parasaan wan pandangaran, pasarta lumba batangkap itik bausaha manangkap itik nang bukah, sambil satatumat bubuhan panitia umpat mangganggu kasariusan pasarta nang umpat maramiakan acara. Diumpati bapuluh pasarta nang tardiri matan bubuhan ibu-ibu wan bapa-bapa, warga RT 7 Sukamara Landasan Ulin Banjarbaru, lumba batangkap itik ngini barhasil maulah panuntun mangalakak tatawaan. Tambah anu batabrakan marga salah arah wayah manyasah itik wan ada jua nang tagugur pas barhasil manangkap itik. Parlumbaan batangkap itik nang digawi di halaman Pasar Laura Banjarbaru ngini singhaja dipilih panitia supaya manambah sumarak suasana parayaan kamardikaan wan manjadi simbul parjuangan. Kada hanya unik wayah babak panyisihan panitia malapas saikung itik, tagal wayah babak final talu ikung itik dilapas baimbaian, pasarta nang paling capat manangkap itik kaluar sabagai pamanang. Itik dijadiakan jua sabagai salah satu hadiah pamanang di parlumbaan ngini. Uma, rami banar Jijah. Dasar rami banar, Nita lah. Unik-unik nih lah. Inggih. Anu, tapi penasaran pang, hadiahnya napa lah yang dapat manangkap itik? Bujur, tapi sudah diitihi jua habarnya kaya itu lah. Kaina kita umpatan jua mun ada lomba manangkap itik. Tahun kaina berarti. Tahun kaina pulang lah, Nita lah. Kula-kula Habar Banua sabarataan, habis dah habarnya nang handak kami sampaiakan tadi gasan bubuhan pian. Imbah ini jangan kemana-mana, kami masih mengawani Nita lah. Karena seperti nang kami janjiakan di awal, kita kedatangan narasumber wan handak membahas spesial di hari ulang tahun TVRI yang ke-63 tahun. Jadi jangan kemana-mana pemirsa, tetap di Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula sabarataan, kita sampai jua akhirnya di segmen dialog. Dan ini jua bertepatan, Jijah lah, lawan HUT TVRI. Bujur banar. HUT TVRI nang keberapa, Jijah? Nang ke-63 tahun, Nita. Nah, nang ke-63 tahun. Karena saking lawasnya jua sudah ya, kalau kita hari ini menghadirakan jua seseorang yang sudah lawas banget jua di TVRI Kalimantan Selatan. Ibaratnya sidin ini kaya sudah seumuran lawan TVRI Kalsel kaytu. Bujur, bujur. Bujur banar. Sidin ini seorang budayawan. Nah, ngaran lengkap beliau, bila ulun sambat ngaran lengkap, pinanya buhan pian awam mendangar lah. Ngaran lengkap sidin ini Doktorandus Muchlis Maman. Tapi kita rancak mengenal sidin Julak Larau. Wah, langsung aja kita akan sapa. Assalamualaikum, Julak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayapa habar pian? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Semangat kah hari ini, Julak? Semangat harus. Semangat harus. Harus semangat. Lawan bubuhan Habar Banua, kula-kula sabarataan lah. Betul, ya lo. Nah, kalau melihat sidin langsung ingat Warung Bubuhan. Nah, bujur banar, sampai wayah ini siapa bubuhan pian nang kada manuntun Warung Bubuhan, ya itulah ikon kita nah di sini, nah, pilarnya Warung Bubuhan. Selain ikon ya lo, Jijah, sidin ini jua senior kita, karena sidin bujur banar. Host jua. Kita sungkem dulu nih, Ta. Inggih, Julak. Alhamdulillah, kita senang banar, Jijah lah, tetamu sidin ini, karena apalagi bertepatan dengan perayaan HUT TVRI yang ke-63 nih lo, semangat kita tuh langsung apa yo, bujur, menyala-nyala kaya itu, kaya itulah. Apalagi sidin ini jua salah satu sosok yang selalu membersamai TVRI Kalimantan Selatan mulai awal jua. Banyak banar jua program-program yang sudah sidin umpati nih, Ta lah. Mulai dari bahasa Banjar, budaya-budaya, program-program nang lain-lain yang ada di TVRI. Nah, kula-kula, langsung aja ulun nang panambayan handak betakun lawan Julak. Julak, pian kan tadi itu sudah lawas nih lawan TVRI, mulai wayah bahari sudah. Kayapa gerang manurut pandangan pian, apakah TVRI ini sudah cukup membersamai lawan budaya-budaya yang ada di Banjar wan kehidupan masyarakat urang Banjar nih, Julak, menurut pandangan pian sejauh ini? Iya. Aku bahasa Banjar aja kalo lah. Bahasa Banjar kita, Julak. Harus bahasa Banjar. Bahasa Banjar lah tagline kita. Kabulujuran. Inggih. Aku ini kan ujar urang saksi hidup adanya khususnya untuk TVRI Kalimantan Selatan. Inggih, bujur. Kebetulan waktu itu mulai tahun 98 aku sudah umpat membidani beberapa program acara di TVRI. Inggih. Nah, utamanya di Warung Bubuhan pada saat itu, kemudian ada jua Kisah Kamarian pada saat itu. Lalu ada beberapa kawan-kawan yang program, kayaknya program unggulan jua nang kaya apa, yang soal-soal permasalahan-permasalahan agama, siaran-siaran kaya itu. Inggih. Nah, jadi kalau menurut aku secara pribadi, Inggih. ada beberapa memang perubahan-perubahan program dari program dari tahun ke tahun kan ada perubahan-perubahan. Nah, cuma di awal-awal memang karena merintis, jadi sambil survei ke lapangan melihat, sebujurnya kalau aku melihat itu dulu ya, dulu. Inggih. Dulu itu banyak menggunakan pendekatannya dengan emosionalnya urang Banjar. Nah, kaya apa itu, Julak, maksudnya? Emosional itu maksudnya apa yang ada di lapangan, kan orang Banjar itu kita kenal dengan religius, nah, kaya itu. Jadi program-program religius itu selalu hadir pada saat itu. Nah, kemudian perkembangan-perkembangan zaman, bayangkan dari 98 sampai hari ini, kira-kira berapa tahun? 15? Mulai Lebih dari 30 tahun. Lebih 30 tahun, inggih, bujur. 98. Belum, belum sampai. 20, 28. Nah, sekitar itu. Sekitar itu. Tentunya kita melihat kepentingan dari TVRI Kalsel sendiri kan perlu jua masuk ke dalam bentuk-bentuk program nang disuguhakan. Inggih. Tetapi pertimbangan yang paling signifikan ujar urang, nang paling pas itu sebenarnya pertimbangan dengan emosionalnya masyarakat Banjar. Karena TVRI ini kan TVRI Kalsel, apalagi tema tahun ini apa? Tema apa? Tahun ulang ini tahunnya temanya apa tadi? Bebudaya. Ya, TVRI. TVRI Kalsel, bersama TVRI Kalsel, Banua Maju wan Babudaya. Nah, itu. Jadi memang program-programnya selalu ingin maju kan. Inggih. Banua kita selalu ingin maju dengan TVRI sebagai apa namanya? Wadah. Wadah, kemudian sebagai informasi dan seterusnya kan adanya di situ. Nah, sehingga menurut aku tadi program yang ada itu memang cukup bagus dan pertimbangan yang paling penting itu tadi berdasarkan emosional masyarakat Banjar. Artinya pendekatannya berdasarkan masyarakat Banjar, karena emosi ini kan berkenaan dengan urang tuh katuju kada. Nggih. Ya lo, katuju kada. Apabila inya urang katuju, artinya pendekatan emosionalnya dapat. Sampai lah, Julak lah. Nah, sampai. Kadang, terwakili ya, iya, apalagi kan persaingan media TV ini atau media-media sosial lain kan sangat pesat banar nih. Bujur. Persaingannya, ya, persaingan itu tentunya kan dari program-program kita harus menyajikan program-program nang up to date kah jar urang tuh ngarannya. Bujur jua. Nah, sudah Gen Z banar pian. Setelah up to date tadi, tapi pertimbangannya berdasarkan pendekatan emosional masyarakat Banjar tadi. Nah, jadi yang ada ini kalau aku melihat ya karena bergelombang lah. Menurut pandangan aku, apa yang disajikan oleh TVRI itu bergelombang. Kadang perubahan, ada perubahan-program, kemudian kalau sudah kurang pas mungkin tarik lagi program itu, diganti dengan yang lebih fresh. Ya, itu nang kaya nang itu. Tahanyar jar urang. Bujur banar. Nah, luar biasa. Anu, ulun setuju banar mun jar Julak tadi bahwa Julak ini sebagai saksi hidup jar pemirsa ai lah dari apa, tayangan-tayangan di TVRI Kalimantan Selatan, karena ya tadi sidin pelakunya jua ya lo, embah itu sidin apa ibaratnya pemerannya jua. Nang langsung terjun gitu lah ke lapangan. Jadi pasti itu tahu banar dah sidin kaya apa jatuh bangunnya ya kalo, membangun program-program di TVRI, khususnya jua di TVRI Kalimantan Selatan. Nah, itu tadi dari segi sidin melihat budaya yang diangkat, pandangan dari TVRI. Diangkat di TVRI Kalimantan Selatan. Artinya memang ujar sidin tadi sudah kena secara emosional lawan pemirsa Banjar. Mudahan buhan pian merasakan hal yang sama jua. Nah, itu. Tapi jua, Julak ai, bila kita melihat nih itu dari segi budaya lo, amun dari segi akademis bahasanya, menurut pian nih, di program-program TVRI Kalimantan Selatan ini jua kita bicara TVRI nasional yang merayakan ulang tahunnya yang ke-63 nih ya lo, Julak. Lawas banar lah, 63 tahun. 63 lah, inggih. Lawas banar gitu nah. Jadi kayak jar pian tadi banyak banar perubahan gelombangnya, ya lo, pasang surutnya. Nah, dari segi akademisnya kayak itu, dari segi akademiknya sudah cukup mewakili kah jua atau mungkin ada pandangan khusus dari pian kayak apa? Ya. Kalau kita melihat dari apa jar urang, dari sisi akademis, akademis ini kan lebih ke pendidikan kan. Inggih. Nah, pendidikan masyarakat. Sudah cukup mendidik balum sih program kita nih itu, gitu, nah, ini maksudnya. Jadi kalau aku melihat mungkin karena waktu siar ini kan sangat terbatas. Inggih. Waktu siar sangat terbatas. Kemudian program-program yang disajikan untuk pendidikan, memang kita pendidikan bukan hanya orang kekanakan. Ya kalau jadi program kekanakan apa masa-masa pertumbuhan umpamanya kan atau sudah remaja, pendidikan orang tua pun kan ada juga di dalamnya. Nah, kalau aku melihat memang yang ada ini belum cukup waktu sebetulnya. Artinya ditambahi durasinya kurang lah. Persoalan waktu. Karena kalau kita melihat lah secara akademis, waktu yang namanya pendidikan itu kan kada bisa langsung diberikan, langsung dapat hasil, kada bisa. Punya apa, soal kesehatan umpamanya ya, soal kesehatan kan kada kawa langsung dapat hasil. Jadi menyadarkan masyarakat tentang kesehatan dan sebagainya itu kan dari sisi akademisi maksudnya. Penyadaran masyarakat terhadap kesehatan tadi ini contoh aja. Itu kan bukan kayak membalik tangan. Nggih, bujur. Imbah diberiakan umpamanya diberii langsung dapat, bukan kayak itu. Jadi pendidikan tuh terus menerus berlanjut. Makanya itu aku melihatnya persoalan waktu. Nggih. Waktu siarnya kita di TVRI ini sangat terbatas. Inggih. Nah, kayak itu kan. Nah, kemudian persoalan pembiayaan itu kupikir itu hal yang berikutnya, hal belakang maksudnya. Tapi bagaimana menyajikan tadi secara kontinu kah jar urang, tetarusan. Iya, tetarusan. Amun kada tetarusan yang namanya akademi apa pandangan akademis itu secara pendidikan kalau kada terus menerus kada akan berhasil. Nggih, bujur lah. Kayak jar Julak tadi ya lo, ada program misalnya berkaitan kesehatan. Kesehatan, kayak di TVRI Kalsel Hidup Sehat ya lo, saban minggu hadir ya lo, itu narasumbernya jua beda-beda. Nah, tapi jua bujur jua jar Julak tadi, kita sekali aja memberitahu lawan masyarakat ini belum tentu inya hakun langsung meumpati apa jar anu lah, Julak lah. Inggih, jadi memang harus tetarusan kayak itu lah. Bujur, supaya berkelanjutan jua, nang manuntun jua sampai pasannya nang kayak itulah Julak lah. Kalau aku melihat lah, kalau aku melihat persoalan durasi waktu yang terbatas itu aja. Tetapi kehadiran program-program yang ada itu cukup mewakili aja sebenarnya. Cukup mewakili bahwa bagaimana berkenaan dengan hal-hal yang ilmiah dan sebagainya, ya ilmiah. Selalu ilmiah. Kita kan apa, pendidikan tadi harus, ya memang harus masuk akal, ilmiah itu kan masuk akal maksudnya. Inggih. Masuk akal kada di masyarakat, bilanya kada masuk akal kan lakas-lakas aja kita evaluasi. Oh, ini kada usah diprogramakan kan gitu kalau. Nah, apalagi kita pun juga kan menjaga soal apa, etika di dalam pemberitaan, etika di dalam memberi informasi, itu kan ada etikanya. Ujar orang kita tuh ada adabnya, ada adabnya secara orang Banjar itu adabnya kayak apa? Kada kawa kita memihak ke satu satu kelompok aja ya kada bisa. Jadi memang harus netral bentuknya. Nah, Bujur. Netral ini kan merupakan bagian dari ilmiahnya informasi itu harus netral. Salah satu memang harus sudah apa standar yang dimiliki oleh media kayak itu lah, ya kalo Julak. Jadi memang TVRI Kalimantan Selatan jua memang mengupayakan lah Julak lah supaya kayak ujar pian tadi harus netral. Iya. Maju berbudaya itu kan kayak itu. Maju berbudaya, inggih. Maju berbudaya itu harus kita netral, tidak memihak kepada kelompok yang satu, tidak memihak kelompok yang lain, kada memandang umur dan seterusnya kan itu bagian dari netral. Inggih, bujur. Kalau pang ini gasan kakanakan aja ya kada kawa. Atau ini gasan orang tua aja ya kada bisa. Jadi harus keseluruhan. Keseluruhan lah Julak lah. Nah, bujur Dasar bujur lah sidin ini bujur-bujur pelaku sekaligus pemerhati banar ya. Bujur banar nah, makanya kita ini pas banar nih Ta ai kehadiran sidin. Seberataan program di TVRI Kalimantan Selatan itu memang dari kekanakan ada, yang religiusnya ada, sehatnya ada, bujur, berita update-nya jua ada. Update tuh apa bahasa Banjarnya? Nang tahanyar. Tahanyarnya ibaratnya nah di berita ya kalo paling bujur nang kayak itulah. Nah, jadi memang sudah memang kuat banar lah anunya Julak lah. Apalagi jua salah satunya kan Habar Banua ini termasuk bahasa Banjar, memberitakan gasan bubuhan pian jua, kayak itulah salah satu program dari TVRI jua. Nah, Julak, kita sudah membahas dari sisi akademisnya, mbah itu budayanya jua seperti nang Nita padahi tadi banyak banar memang program-program TVRI ini kada kawa kami sebutakan satu persatu kayak itu Nita lah di sini. Tapi karena kami kehadiran Julak selaku pelaku wan jua pemerhati langsung, tentunya kami nak menakuni lagi pendapat Julak nih. Mengenai Julak, sejauh ini menurut pandangan pian kontribusi TVRI ini sudah berdampak lah lawan kemajuan masyarakat Banua di kota maupun di pelosok-pelosok desa, mungkin kula-kula pian nang rancak tamu pian nang menagur, Julak, ulun nonton program pian nah, ulun taumpati, ulun jadi maumpati kayak itu nah. Ada jua yang mungkin anu lah merasa himung, bujur, merasa tergerak kayak itu nah dengan program-program dari TVRI menurut pian. Kalau secara presentasi ya kada kawa diukur. Ya kan, secara presentasi kan diukur, tapi dampak dari TVRI Kalsel itu sangat berpengaruh terhadap masyarakat yang ada di, utamanya yang bisa ditangkap oleh siaran di daerah-daerah. Kan ada jua yang kada kawa menangkap. Utamanya urang nang kada bisi TV. Nah, itu jadi kada kawa, kada tahu inya. Nah, tapi anu Julak ai, mun wahini sudah kawa walaupun kada be-TV, kita ada di YouTube. Nah, itu. Jadi itu kan ada kemajuan-kemajuan yang bisa berpengaruh ke masyarakat tadi. Artinya TVRI sendiri pun menyediakan fasilitas jalur yang lain selain pada TVRI manual. Kan ada jua TVRI digital dan sebagainya. Nah, jadi dalam hal ini aku melihat seberapa pengaruh TVRI Kalsel ini ke masyarakat. Ya, kupadahakan tadi kada kawa mengukur secara presentasi, tetapi sangat berpengaruh. Sangat berpengaruhnya apalagi kehadiran TVRI bukan hanyar. Kehadiran TVRI Kalsel ini bukan hanyar kan, sudah lawas dan itu pun kadang orang mau melihat informasi atau apalah bagiannya tentang daerah Kalimantan Selatan itu kan orang akan membuka channel TVRI. TVRI. Itu. Apalagi maunya contoh kita aja ke benua urang, umpamanya lah, handak melihat apa gerang nih disediakan. Ada, inggih. Lalu kita memutar TV lokal di situ kan, handak melihatnya. Nah, jadi dalam hal ini TVRI utamanya di masyarakat kita memang sangat berpengaruh terhadap mungkin pada bagian tertentu lah. Pengaruh tuh pada bagian tertentu, nang kaya Habar Banua umpamanya kan. Nah, jadi masyarakat itu handak tahu habar nang hari ini napa garang. Lalu pasti memutar. Nah, jadi ada jua yang istilahnya pilihan lain kan, apalagi beisukan dan sebagainya ini kan channel TV ini kada satu. Banyak ya kalau Banyak. Ini persaingan nang menurut aku yang perlu dihadapi oleh kawan-kawan di TVRI Kalsel. Kita lah Julak lah, pian bagian dari TVRI jua. Ya itu. Untuk Untuk bagaimana kita menyurvei ke lapangan, seberapa banyak rating dari TVRI Kalsel tadi. Karena persaingan ini tadi. Nggih. Artinya kada memungkiri jua kalo, Julak lah, bahwa memang persaingan tuh ada, apalagi di tengah ibaratnya era sosial media sekarang ya kalo, Julak. Jadi maksudnya kita jangan terlalu himung banar jua. Oh, TVRI ini satu-satunya di Kalimantan Selatan. Bukan, bukan kaya itu. Karena jalur ini kan, online ini sangat, sangat berpengaruh banar lawan baik TVRI, baik apapun sangat berpengaruh. Sangat berpengaruh banar. Jadi sehingga bagaimana kita, apa, utamanya pada program-program yang mungkin perlu kita, apa ya, kita survei, kita pantau di lapangan, yang mana yang perlu kita perbaiki. Kemudian mungkin bubuhan ikam sebagai hostnya, oh ini cocok haja kah hostnya nih atau harus diganti, kan kaya itu. Nah, itu. Jadi itu bagian urang nang kaya itu lah, iya, jadi harus ada maksudnya ke lapangan. Mudah-mudahan ke depannya TVRI dengan survei lapangan, dengan data di lapangan itu tadi bisa ada perbaikan-perbaikan pada bagian-bagian apa ya terserah, baik teknis sih, operasionalnya dan seterusnya. Nah, supaya artinya tadi kita kawa tarus ya maumpati apa perkembangan zaman wahini jua lah. Kahandak pasar, nang kaya itu handak apa. Tapi tetap jua kada menanggalakan dari sisi kebermanfaatan yang sagan masyarakat tadi lah, Jijah, kaya Memang kalau kita menyurvei lah kahandak di masyarakat kita Banjar ini, siarannya harus kaya ini, kada kawa menulusakan sabujurnya semuaan. Karena kahandak di masyarakat ini macam-macam. Bujur. Nah, jadi setelah itu kawa kita simpulkan, oh bagian ini yang perlu kita sajikan, kan kaya itu. Nggih, bujur, bujur. Jadi itu tadi karena apabila, makanya nang kupadahakan di awal tadi, program itu yang sangat dekat itu ketika kita pertimbangan atau pendekatannya berdasarkan emosional masyarakat Banjar. Itu sangat, sangat dekat banar inya. Nang anggapannya tuh relate lawan urang Banjar, nang kaya itu, Julak lah. Iya. Nang sama ya kalo apa lawan yang dirasaakan urang Banjar nih, kaya itu. Luar biasa banar lah, Nita lah. Dasar bujur nih TVRI ini dari banua untuk banua, kaya itu nah, wadah untuk sabarataan program nang disajiakan gasan bubuhan pian kula-kula TVRI Kalimantan Selatan sabarataan. Nah, ini masih lawan Julak jua, nah, kula-kula ai. Jadi kita sudah banyak membahas tadi kalo banyak dari sisi budaya, akademis jua, ya lo, pandangan-pandangan sidin. Nah, ada jua kah, Julak, ibaratnya kalau tadi pian menyinggung jua soal tantangan ya kalo, Julak, itu memang terasa banar sih ya lo. Mau TVRI kah atau TVRI Kalsel atau TV lain ya kalo, Julak lah, karena masyarakat wahini itu sudah bebas memilih inya handak menonton apa, handak apa aja, ibaratnya jua pilihannya tuh banyak banar setiap hari. Nah, menurut pian pulang, Julak, ibaratnya kalau mendalami hal itu ada saran kah ke depan tuh TVRI Kalsel utamanya kaya apa supaya ibaratnya bisa tetap meumpati apa yang sudah dihadirkan nih, maksudnya kaya di zaman sekarang raminya apa, tapi jua kada meninggalakan marwahnya nih, bahasanya marwahnya dari TVRI itu kaya itu lah. Nah, jadi kaya ini, kalau aku melihat memang sepengetahuan aku kawan-kawan di program, kawan-kawan di program itu kan ada presentasi biasanya. Presentasi apakah kalau Banjar melulu kada kawa sabujurnya. Banjar dari awal sampai akhir tuh Banjar haja kada kawa jua. Kada kawa itu. Maksudnya harus maumpati jua nang apa program-program secara nasional kan gitu loh. Jadi pertimbangannya adalah biasanya presentasi. Nah, presentasinya yang boleh itu, kalau boleh aku sarankan, presentasi itu lebih besar presentasi lokal ketimbang presentasi nasional. Umpamanya presentasinya 60-40 umpamanya. 60 itu lokal umpamanya, 40 itu program-program yang nasional. Jadi lebih besar program, presentasi dari lokal itu, sehingga itu bisa lebih bagus mungkin menurut aku. Itu. Jadi kalau presentasinya 40 Lokal 60 itu terlalu besar, nasional itu kan kurang berdampak, sebenarnya kurang dekat dengan masyarakat. Iya, tadi kada kena emosionalnya lawan orang Banjar ya. Nah, jadi 60%, taruhlah itu kan sedikit aja selisihnya. Kalau perlu lebih besar lagi, 70-30 umpamanya. 70% lokal, 30-nya nasional, seperti itu. Jadi agar kalau nasional ini supaya kita juga kada ketinggalan, apa istilahnya, maumpati program-program yang disiarakan secara nasional. Secara lokal tadi kan kalau bisa lebih besar daripada yang nasional. Nah, jadi itu tuh satu. Kemudian berikut memang keterbatasan dan persaingan di dunia maya ini kan sangat sangat pesat. Apalagi, apa istilahnya, media sosial itu juga sangat berpengaruh banar. Kadang orang kada perlu TV. Kira-kira kalau kita banding lah, aku perlu nonton TV kah atau perlu HP kah? Banyak yang memilih HP. Banyak memilih HP wayah ini, apalagi kakanak-kakanak kayak kita nih, Nita ai. Nah, oleh karena itu mungkin aku melihat memang ada beberapa sudah yang masuk ke digital. TVRI kita masuk ke digital, maksudnya bisa ditonton lewat streaming, lewat apa dan sebagainya. Itu upaya-upaya yang sudah cukup bagus menurut aku. Tetapi operatornya ini kan perlu juga memantau ke lapangan kan, yang mana yang harus dimasukkan ke media sosial. Jadi kada, amun nang semua dimasukkan media sosial ya boleh aja lah sebenarnya, karena persaingan tadi kan, persaingan di dunia penyiaran ini kada mudah. Artinya baik yang programnya, baik hostnya, baik teknisnya, operasionalnya dan sebagainya, banyak sebujurnya persaingan itu. Belum lagi persaingan persoalan, apa, peralatan. Nah, makin wahini canggih-canggih. Canggih-canggih. Nah, peralatannya canggih karena kan TVRI itu keterbatasan peralatan. Mungkin dalam setahun dipakai belum tentu kawa diganti. Ada orang 3 bulan sudah ada bisa pergantian peralatan dan sebagainya. Itu sangat berpengaruh juga terhadap, apa, keberlangsungan atau keberadaan TVRI Kalsel itu. Wah, luar biasa anu, nih. Terakhir Julak lah ibaratnya, karena kita tadi membahas HUT TVRI jua. Bujur. Nang temanya nih maju wan berbudaya. Artinya TVRI Kalsel jua sudah mendukung penuh program-program TVRI nasional, jua sudah menghadirkan, apa namanya, budaya-budaya lokal seperti yang Julak sampaiakan tadi ya lo. Harapan terakhir Julak sagan TVRI Kalsel lawan jua lo sagan TVRI secara general lah kayak itu. Iya. Aku dengan satu kata aja sebujurnya. Satu kata. Julak. Boleh Julak tunggu. Mau pantun boleh jua Julak. Katanya memang perlu uraian sebenarnya. Bagi aku kata itu bahwa kita perlu mengadvokasi TVRI Kalimantan Selatan. Maksudnya apa? Mengadvokasi. Artinya segala wilayah yang ada menyangkut TVRI tadi kita harus kita lakukan. Jangan hanya bepandir aja. Ini kadang kan mengkritik tuh bepandir aja maksudnya. Harusnya mengkritik tuh kita lakukan agar perbaikan tadi nang kayak apa. Nang kayak ini kan temanya TVRI Kalsel maju dan berbudaya maunya. Majunya kayak apa? Mun kada dilakukan kada mau maju-maju. Nah, itu, siap Julak. Itu istilahnya menurut aku tadi advokasi. Mengadvokasi TVRI itu tadi. Kalau perlu ada masukan, beri masukan. Jangan hanya bepandir, bilanya kada kawa masukakan, gawi saurang. Kayak itu. Nah, itu dilakukan. Banjar banar, Banjar banar ulun. Gawi saurang dan gawi manuntung. Nah, artinya dilakukan, amun kada dilakukan gawi ya. Sabumi, inggih. Amun kada dilakukan ya pasti kada mau maju. Amun kada dilakukan pasti kada berbudaya. Karena budaya tadi pada dasarnya kan harus proses perlakuan. Nah, itu tadi menurut aku advokasi terhadap TVRI Kalsel itu. Waduh, masya Allah, Nita. Luar biasa ya. Himung banar intinya hari ini kita di merayakan HUT TVRI yang ke-63 tahun, tapi kawa jua bepandiran langsung lawan Julak sebagai pemerhati wan pelaku langsung di TVRI Kalimantan Selatan jua, khususnya lah kula-kula sabarataan nang mana buhan pian handak menonton, langsung aja munnya handak menonton Julak di Warung Bubuhan lah, programnya TVRI Kalimantan Selatan. Kada kerasaan Julak ai, sekalinya kita sudah di ujung Habar Banua. Terima kasih banyak banar pian sudah mau berbagi kisahnya lawan kami lawan kula-kula Habar Banua sabarataan. Mudahan pian sihat tarus wan kawa tarus membersamai TVRI Kalimantan Selatan nih, tak lah. Yang pasti jangan kada ingat buhan pian bila handak tetamu Julak nontonnya Warung Bubuhan. Warung Bubuhan. Tapi bila handak tetamu kita di Habar Habar Banua. Inggih bujur banar. Kita sudah pahabisan nih, Tay. Oh, kita handak betamu pulang minggu depan pulang lawan kula-kula di Ahad kamarian satiap jam 5 sore. Nah, kula-kula sabarataan, bubuhan pian jangan tulai mengawani kami di Habar Banua wan jangan supan babahasa Banjar.